Po naszemu, czyli po śląsku, czyta Jochanka. Każdy, kiedy przyjedzie na Śląsk, zaraz się skapnie, że my, Ślązoki, godamy inaczej. W niektórych regionach naszego Śląska się nie godo, ale się rządzi albo rozprawio. Ciekawe jest też to, że nie w każdym regionie godka jest tako samo. Jak ci ktoś powie kucni, to twoja reakcja na to polecenie zaraz kinom powie Ślązokom wtoś ty je. Bo richtig Ślązok zakaszle, a Polok zrobi przysiad. Nie Ślązoków nazywamy gorolami, ale nie złośliwie, ale do zróżnienia, że to nie są ci, którzy godają, czyli hanysy. Niekierzy, w tym jo, nie przepadają za takim podziałem. Nie godą do żadnego pergorol, ani nie lubią być nazywano hanyską. Tu na Śląsku żyjemy zgodnie jak we familii, bo Ślązoki są pracowite i życzliwe ludziom. Są my prości, pomogamy kejtrza, nie lubimy się tropić, wolimy robić szpas. Jo od bajtla godą po śląsku. Nie forszteluja się inaczej godać. Myśla, czuja, a nawet śnia po śląsku. Ale nieroski niewtorzy są w ciężkim szoku, jak zaczyną godać blank po polsku, a jo po prostu łatwierą tako klapka we głowie i się przestowią.